שמעו רבותי, רבותי לאמיר אביסל איבערשווענקען ווערטער, ווערטער וואס אלע ווייסן, אבער רבותי לאמיר עס גוט אריינלייגן אין קאפ, דאס איז ווערטער וואס איז נישט גענוג יעדן יאר איבערצוחזר'ן, אפילו נישט גענוג יעדן טאג, יאך פריוו זיך לעצמי יעדע פערטל שעה צו דערמאנען פורים פון דעם ווארט, ווייסט פארוואס? ווייל יעדע צען מינוט כדי יצר הרע מיט צען אנדערע שטותים, יעדע פערטל שעה זיך דערמאנען פון דעם ווארט פון שם משמואל, וואס איז א ווארט? נו, ובבוקר אמור למלך, רבותי זיך עס גוט איינ'חזר'ן, ער זאגט די שם משמואל וויאזוי שטייט דארטן, זרש זאגט צו המן, ובבוקר אמור למלך, נו וואס הייסט אמור? פרעגט די שם משמואל וואס הייסט אמור? המלך איז תבקש מהמלך, תשאל מהמלך, וואס איז אמור? זאג אים! וואס הייסט זאג אים? א ציווי? גייסט הייסן פאר א מלך? און פארשטייט זיך דא די געדאנק אביסל, א מלך ווייסן דאך אלע מלכו של עולם, מלכו של עולם, די געדאנק דא, וואס איז אמור? און די שענסטע זאגט ער, די שם משמואל אז מען זעט אז המן האט אזוי געמאכט, ווי שטייט והמן בא לחצר הבית החיצונה לאמר למלך, וואס א שפראך איז דאס לאמר? א מלך זאגט מען? אוי רבותי, זאגט די שם משמואל א מאמר נורא, רבותי ווערן איינגעבאקן, זאל נישט ארויסגיין ביז די אנדערע וואך מוצאי שושן פורים פון קאפ. אוי ער זאגט ווער ס'ווייסט אין מדרש שטייט וישם את כסאו מעל כל השרים אשר איתו, זאגט דער מדרש שבנה בימתו למעלה מבימתו של אחשורוש, המן האט געבויעט ס'איז געווען א בימה דאס איז געווען די מלוכה, די מלוכה איז געווען די בימה, המן האט געבויעט די בימה העכער. די געדאנק איז געווען אז המן איז געווען דעמאלטס גרעסער פון אחשורוש, אחשורוש איז געווען אזוי פאר'כישופ'ט אין המן, ער האט אים געלאזט מאכן העכער, ער איז געווארן העכער, די מציאות איז געווען דעמאלטס אז המן האט געקענט זאגן פארן מלך יא, טו אזוי, טו אזוי, ער האט אים עס געקענט זאגן, אזוי איז געווען די מצב. מאך. רבותי זאת ועוד, די גמרא זאגט אין מרדכי ידע את כל אשר נעשו, את כל אשר נעשו, ויזעק זעקה גדולה ומרה. וואס זאגט די גמרא? וואס הייסט זעקה גדולה ומרה? זאגט די גמרא רב ושמואל, רב זאגט, אויף וואס האט ער געשריגן? גבה המן מאחשורוש. די צעקה איז געווען אז המן איז גרעסער פון אחשורוש, ווען איך רעדן קענסטו רעדן צום לאמפ. אזוי וואלט איך געלאפן צו אחשורוש מאכן פראטעקציע, און לויפן צו אחשורוש, אבער יעצט קענסטו רעדן צום לאמפ, המן איז גרעסער פון אחשורוש. זיין בימה איז העכער! זאגט רב ושמואל אמר, שמואל זאגט א מאמר א לשון נורא א פחד איבערצוזאגן, א וואס איז געווען די זעקה גדולה ומרה, שמואל אמר אז ער האט געשריגן גבה מלכא עילאה ממלכא תתאה, רשי זאגט כביכול בלשון נקיה, זאגט בלשון נקיה כביכול כביכול די אייבערשטער האט דעמאלטס אריינגעגעבן עפעס אזא כח פאר המן, די אייבערשטער זאל אפהיטן. גבה מלכא עילאה ממלכא תתאה, דאס איז געווען די זעקה גדולה ומרה. זאגט דער פרסם שם משמואל ממילא איז די טייטש ובבוקר אמור למלך האט געקענט זאגן המן און דער רבונו של עולם האט געגעבן א כח דעם יא אמור קען זאגן וואס ער וויל נישט געדארפט בעטן נישט געדארפט בעטן יעצט הערט גוט וואס ער זאגט מכאן לימוד לכל איש משכיל אז אין דעם רגע וואס איז געווארן אין דעם טאג ונהפוך הוא דער כח אריבער צו אונז אידן דער בית המן נתתי לאסתר אין דעם טאג איז עס אריבער צו אונז אידן אז אין דעם טאג זאגט ער אמור למלך יעדע איד איז א צדיק גוזר ער האט א כח פון זאגן ער שרייבט זיין לשון, כשם שרשע זה לא היה צריך לבקש מאת המלך, רק היה בידו לצוות עליו לקיים רצונו, האט אים געטייסן, אמור, כך ביום זה, כך ביום זה, יש ביד האדם לומר להקדוש ברוך הוא כביכול מה תעשה מה תפעל, דרך אמירה וציווי, יעדע איד האט די כח דרך אמירה וציווי כענין הצדיקים גוזרים על הקדוש ברוך הוא והוא עושה, לתלות את המן. וואס הייסט לתלות את המן? די אלע מחלות, אלע צרות, די אלע געשעפטן איז דאך אלץ המן. לתלות את המן. מען זאגט נאר איין זאך, אמנם נאר בתנאי קודם למעשה אז וואס? אז דער אמירה זאל נישט זיין מהשפה ולחוץ, נאר עס זאל זיין בחשק ורצון נמרץ פונקט ווי המן האט געוואלט הענגען מרדכי, זאל זיין מיט דעם, פון דעם פלאק זאל זיין אמור למלך, מיט דעם פלאקער, ואז בוודאי אמירתו תעשה פירות, וזה שאמרו חסידי קדמאה שבפורים יוכל כל איש להיוושע להתברך. מען פארשטייט וואס דא טוט זיך, יעדע איד האט א כח פון אמור למלך. ס'ליגט דא אין מכון אין באר הפרשה צוויי בריוון וואס ווען נישט ווען נישט מען איז חושש דא מען דארף פשוט יענער דארף נאך א שידוך טון ווען נישט וואלט ער ארויסגענומען דעם בריוו און מפרסם געווען זאל וויסן וואס הייסט דאס א פורים. אין וויליאמסבורג געווען א אינגערמאן, ס'איז געווען שנת תשפ א אינגערמאן וואס האט געהאט א מיידל, א טאכטער, א קליין מיידל, וואס א גאנצע ווינטער האט זי זיך געמוטשעט מיט מיט בויך ווייטאג, ער איז געגאנגען פון דאקטער צו דאקטער צו דריטן דאקטער, הצד השווה שבכולם, מען ווייסט נישט וואס דאס איז, מען ווייסט נישט, שוין מען ווייסט נישט. א וואך פאר פורים איז עפעס גאר א גרויסע דאקטער האט יא געטראפן אין די טעסט פון די בלוט. האט ער געטראפן בדיקת דם, האט ער געזען עפעס טויג נישט, עפעס פעלט דארטן עפעס, און האט זיי געזאגט מען דארף דא, זיי האבן געכאפט א שטארקן ציטער די עלטערן, ערב פורים איז ער געקומען מען האט שוין אויסגעטראפן וואס דאס איז, וואס איז דאס? ציליאק, דער עולם ווייסט וואס הייסט ציליאק, אז מען טאר נישט, מען טאר נישט די חמשת מיני דגן, מען טאר, ס'איז מסוכן חמשת מיני דגן, האט דער אינגערמאן געזאגט פאר מיר, זאגט ער, ער זאגט פאר אים איז עס געווען א בשורה טובה ווייל ער האט געציטערט אויף אסאך ערגערס, ער זאגט אבער זיין רעבעצין האט עס נישט געקענט איבערטאן. האט נישט געקענט איבערטראגן דעם ווארט, גיי גיב אכטונג א קליין מיידל, הייב אן אכטונג צו גיבן, זי טאר נישט נעמען אין מויל אריין, ס'איז מסוכן סכנת נפשות. ס'איז געווען ערב פורים, אבער דער דאקטאר פון וויליאמסבורג, דער גרויסער דאקטאר, ער זאגט ביי אים איז עס כמעט זיכער, ס'איז נישט כמעט זיכער, ביי אים איז זיכער ציליאק, אבער באשטעטיגן זאל עס דער גרויסער, ס'איז דא אויף דעם א ספעציעלע פראפעסאר אין מאנהעטן, ער זאל, האט געמאכט, ער האט אים באשטעלט א תור אויף חודש אייר, דער דאקטאר פון וויליאמסבורג האט אריינגעשיקט א בריוו. ער האט אריינגעשיקט א בריוו מיט דעם אינגערמאן, האט אריינגעשיקט די בריוו צו יענעם גרויסן פראפעסאר, אז ס'איז ציליאק, ער שרייבט דארטן די numbers פון די בלוט, די נומער. ער זאגט זיין רעבעצין האט עס נישט געקענט איבערטראגן, זיין רעבעצין האט נישט געקענט איבערטראגן, זי האט זיך אוועקגעזעצט אום ליל פורים, ס'איז געווען ערב פורים, ליל פורים האט זי געגאסן דארטן א תהילים, שוין. חודש אייר, מען האט געדארפט פארן קיין מאנהעטן, די עולם געדענקט דאך ס'איז געווען דעמאלטס די קאראנא, תשפ אין אמעריקע איז דאך געווען געפערליך מיט די שפיטעלער מ'האט נישט אריינגעלאזט, ער האט געקריגן די אינגערמאן האט געקריגן א דף הוראות, א בלעטל מיט הוראות, פאר ווען ער קומט אין שפיטאל, די ערשטע הוראה איז געווען אז די מיידל קומט נישט מיט ביידע עלטערן, אדער מיט די מאמע אדער מיט די טאטע. און דא איז געווען א שווערע בראך, פארוואס? ווייל די מיידל איז געווען זייער געבינדן צו די מאמע, זי האט געמוזט די מאמע, און די מאמע האט נישט געקענט קיין ענגליש. גיי אריין אין מאנהעטן אן קענען ענגליש, וואס טוט מען דא? זי מוז די מאמע, און די מאמע קען נישט קיין ענגליש. בד בבד האט זיך די אינגערמאן דערמאנט אויכעט אז ס'איז שוין פון פורים אן באקלאגט זי זיך נישט אויף בויכווייטאג. האט ער מחליט געווען לאמיר צוריק גיין צום דאקטאר אין וויליאמסבורג, לאמיר זאגן וואס דא טוט זיך, מען קען איר נישט אריינפירן אזוי אין מאנהעטן, זי קען נישט גיין מיט די מאמע, און דא זי באקלאגט זיך נישט אויף בויכווייטאג, אפשר עפעס קען מען מיקל זיין, עפ. האט דער דאקטאר, ער גייט צוריק צום דאקטאר אין וויליאמסבורג, האט דער וויליאמסבורג געזאגט ווי איז דער נאמען, ער האט געוואלט אריינגיין אין קאמפיוטער זען, קלאפט אריין אין קאמפיוטער, זאגט דער נאמען, דער נומער בלוט, דא איז דער נומער בלוט, איך זע דאס איז דער נומער בלוט פון ערב פורים, אלץ איז בסדר. זאגט ער וואס הייסט אלץ בסדר, דא איז די בריוו וואס דו האסט געשיקט פאר מאנהעטן אז ס'איז ציליאק, די בריוו געפינט זיך דא אין מכון באר הפרשה, דאס איז דער בריוו, וואס הייסט דא די צוויי גיט א קוק, וואס איז דאס? איך ווייס נישט וואס דאס איז, עפעס א תהילים'ל האט געמאכט דא סדר, ס'איז נישט צו פארשטיין, איר זעהט צוויי בריוון, איר ווייסט פאר אונז גערעדט, דא אין מרא דאתרא קדישא ר' שלומ'קע זוויהלער אזא מעשה וואלט יעדער איינער פארשטאנען, יא? יעדער איינער פון ר' שלומ'קע זוויהלער דאס איז פון די קליינע מעשות, יא? די ברכה איז אז דו גלייבסט נישט אז דו האסט דעם כח פון ר' שלומ'קע זוויהלער אין דעם טאג אז דו ביסט א צדיק גוזר, יעדער שמויגער א צדיק גוזר והבוקר נולד המלך, יעדער איד האט די גרעסטן כוחות. דאס אריינלייגן יעצט די ערשטע זאך ווי לאן אתה נכנס מען געזאגט דעם כהן גדול למקום אש להבת שלהבת, דער דברי יחזקאל ברענגט אז יעדער איד די שינאווער רב און די זעלבע זאך די שפת אמת זאגט עס נאך שארפער, יעדער איד איז ווי דער כהן גדול לפני ולפנים אין דעם טאג, דער עת רצון וואס ס'טוט זיך אין הימל אין דעם טאג, וואס אלע הימלען, וואס אלץ, ער שרייבט דער דער קאמארנער ברענגט א לשון, ער שרייבט איך האב עס נישט קיבלתי את זה בלחישה בסוד, ונעשיתי מהולכי רכיל מאהבת ישראל, מאהבת ישראל האב איך עס געמוזט אויסזאגן. מהולכי רכיל, קיבלתי, אזוי שרייבט ער, קיבלתי, רבי אייזיק'ל קאמארנא, שבימי הפורים יכול לעלות נשמה קטנה, די פראסטע אינגאטש, להיכל של צדיק מופלא בלי שום מעכב, ווי רבי שלומ'קע זוויהלער, ועולין כל התפילות לקיסר בלי שום עיכוב, כל זה קיבלתי בלחישה, כ'האב עס געקריגן בסוד ונעשיתי הולכי רכיל, כ'האב עס געמוזט אויסזאגן מאהבת ישראל, זאלן וויסן וואסארא כוחות מ'פארמאגט. די עולם געדענקט די גמרא אין מגילה דף ע', אמר רב חלבו אמר רבינא, חייב אדם לקרות המגילה בלילה ולשנותה ביום, שנאמר, אלוקי אקרא יומם ולא תענה, ולילה ולא דומיה לי. פרעגט ער, איך פארשטיי נישט, האסט נישט געהאט פון ווי ארויסצולערנען פורים כל הפושט יד נותן לו, לערנסט ארויס פון ולא תענה? פון ולא דומיה לי, האסט נישט געהאט פון ווי ארויסצולערנען? פון ולא תענה? זאגט ער, יא, הא גופא, זאלסט וויסן פורים וואס דו פועלסט איז נאך ולא תענה וואס דו קענסט. ער בעט דארטן 100,000 דאלער, אה צוקוועטשט דיר, דו פארשטייסט נישט אז דו קענסט האבן מיליארדן מיליארדן אין דעם טאג. ס'איז ולא ולא תענה וואס דו קענסט. אזא שטייגער למה הדבר דומה ווען דא אין גאס אין ראפאפארט, איך ווייס נישט די עולם ווייסט וואס הייסט דאלארס, אבער לאמיר מסביר זיין דעם עולם, אז דא אין ראפאפארט איז דא א בארג, איינער שטעלט דארטן אויס א בארג פון בריליאנטן מיט דאלארס, האסט אים עפעס א טובה געטון? דער באלעבאס זאגט אים, האסט מיר געמאכט א טובה פאר אויף צוויי שעה קענסטו פאקן וואס דו ווילסט. היי, האסט גענומען א צוויי רענצלען, הא? אנגעפאקט פיל מיט בריליאנטן. נישט נאר די רענצלען, איך בין זיכער האסט אנגעפאקט אלע קעשענעס אויך. איך בין זיכער אפילו דעם קאפעליטש האסטו דא אריינגעלייגט. דא. די אונטערן קאפ, אין די שיך, ווי נישט? אנגעפאקט! און ער קען שוין נישט. ער, ביסט גליקליך? ניין, ער האט צעבראכן, צעפליקט, צעקנאקט, צעשטאכן. וואס איז? דו ווייסט וואס א בארג כ'האב איבערגעלאזט? ער האט אים געגעבן צוויי שעה. דו ווייסט וואס כ'האב איבערגעלאזט דארט? און דאס טייטש ולא תענה. דאס איז וואס דו פועלסט פורים איז נאך א ולא תענה וואס דו קענסט דא פועלן. איר ווייסט דער אמרי נועם ער איז פייער אויף דעם ווארט די אמרי נועם, ער איז שוין פייער אויף דעם ווארט וואס איך זאג אייך יעצט איז ער נאך אויף די טעג נאך פאר פורים, ער שרייט ער זאגט די גמרא וואס דערציילט קם רבה ושחטיה לרב זירא, די גמרא איז נישט קיין פלאץ פון מעשות. נמוכה בו רחמי אחי, די גמרא דערציילט נישט קיין מעשה וואס איז נישט נוגע למעשה, צו האי גברא מיט חושן משפט אין יורה דעה, ס'איז א מעשה וואס מוז נוגע זיין למעשה, זאגט ער די מעשה האט די גמרא דערציילט, וואס זאל עס וויסן א פורים קענסטו פועל'ן ניסים כעין תחיית המתים, ווייסט הייסט כעין תחיית המתים, אלע דאקטוירים זאגן אזוי, ס'איז א פורים, אלע שדכנים זאגן אזוי, ס'איז דא א פורים, אלע בענק זאגן אזוי, ס'איז דא א פורים, לאמיר נישט ווייטער מפרט זיין. ארום און ארום. ניין איך מיין צו זאגן אין רוחניות אויכעט. אין רוחניות אויכעט. מיר דערציילט א ראש ישיבה, איינער פון די חשוב'סטע, מען רעדט דא פון איינע פון די חשוב'סטע ישיבות אין לאנד. איינע פון די חשוב'סטע ישיבות אין לאנד. ער האט מיר געזאגט אז ער האט געלערנט פאר אפאר יאר צוריק, ער האט מיר געקלינגען, דאס איז געווען שבועות צייט, פאר שבועות. מיר זאגט אז ביי אים אין ישיבה האט געלערנט א בחור, וואס האט געהאט א געפערליכע, א גאונישע קאפ, אבער האט געהאט א געפערליכע ירידה, איך האב אים געדארפט ארויספליקן פון ישיבה האט ער געזאגט, עס איז געווען עפעס א פראבלעם, מען האט אים נישט געקענט, איך האב אים געדארפט ארויספליקן ווייל עס איז געפערליך, ער זאגט איך ווייס, איך האב געזען אויף זיין תפילין ער לייגט נישט אפאר טעג קיין תפילין, געזען ווי די תפילין איז געלעגן, האט ער געמוזט ארויספליקן פון ישיבה, ער האט געהאט א פראבלעם, האט ער געזאגט ס'איז געווען פורים. ער איז געווען אפשר אביסל עפעס אנגעטרינקען אביסל, ער איז אריינגעקומען אין בית מדרש דארטן, ער האט געגעבן א מאך אויף דעם ארון קודש, ער האט אריינגעלייגט דעם קאפ, זאגט די זעקות וילולות וואס דער בחור האט דארטן געוויינט, ס'איז געווען ס'האט קורע, ער זאגט איך ווייס נישט וואס, איך דערצייל דיר א מעשה, צומארגנס פון שושן פורים האט ער מופיע געווען דא אין ישיבה אינדערפרי, און דער בחור, עפעס א אנדערע בחור, טראסקעט און קנאקט אין לערנען, ווען ער האט געקלינגען האט ער געזאגט, היינט האט ער געמאכט א סיום אויף די דריי בבות וואס ער האט געלערנט בין הסדרים, אזא גאונישע קאפ, ער זאגט היינט האב איך נישט אזא בחור אין ישיבה, ער זאגט איך ווייס נישט עפעס מהפכות וואס דער פורים קען מאכן. זאגט פון סלאנימער רעבעס האט מען געזען פורים שינויים אויף אידן לכאן ולכאן, דאס דארף מען וויסן ווען מען יאשקעט אביסל, האט מען געזען שינויים לכאן ולכאן. שינויים האט מען געזען מ'קען רים רים המעלות איז דאך פייער דער טאג אז מ'רעדט טאקע וועגן דעם טרינק מ'האט שוין דערמאנט דעם טרינק זאגט רבי יעקב מאיר ער לייגט אראפ דעם טרינק אזוי זאגט מ'האט געמאכט א טרינק אז א מענטש זעצט זיך אוועק לחיים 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 א טרינק דארף מען דאך עפעס האט ער געזאגט אזוי מ'האט געמאכט פורים איז א זמן וואס יעדע אידישע נפש זאגט ער די הארץ גיבט א שריי ארויס צום אייבערשטן די בענקענישן פון א נשמה צום בורא עולם, האט מען געהייסן גיבן א טרינק, זאל נישט בלייבן אזוי יבש, כאפט מען אביסעלע א טרינק, אזוי זאגט ער, כאפט א טרינק, מען הייבט אן צו זינגען, זיך אויסגיסן די הארץ צום אייבערשטן די בענקעניש, אויב מען זעט נאך א צוויי דריי שעה ס'איז בארואיגט געווארן, ער איז שטיל, ער איז רואיג, כאפט מען נאך אביסעלע א טרינק, נאך א געשריי, נאך א געוויין, ער האט געמיינט צו זאגן איינער זאגט נישט טרינק, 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 וואס טרינקט? טרינקט זיך קענען אויסגיסן צום אייבערשטן, וויסן א. דער וואס דער וואס איז מהדר צו טרינקען און דער וואס איז נישט ער איז נישט מיט דעם שיטה זאל נישט אנרירן די פלאש און פארשטייט אבער על כל פנים דער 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 ווי דו ביסט ווי דו ביסט עס מקדש ביסט זיך מקדש מיט די אלע ענינים אין אזא טאג ווי ער זאגט דער חידושי הרי"ם א באקאנטע מאמר ער זאגט בפורים דאס איז לשון פון חידושי הרי"ם בפורים יש עת רצון כל כך גדול שכל איש ישראל יכול לפעול לאין שיעור ס'איז נישטא קיין שיעור וואס ער קען וואס ער קען פועל'ן. אך פן ידרוש שלא כהוגן, דא זאכן וואס מ'וויל נישט אין הימל, לכן כדי חז"ל בכוס, מכבד מיט א כוס, גיי טרינק, האט א אינגערמאן שכל, פארן כוס, אינמיטן כוס, די כוס זיך אויסגיסן צום הארץ, צום אייבערשטן, פארן כוס ענדיגט די תהילים, יא ס'דא אסאך מיליאנע תהילים, וויפיל אזייגער זאגט מען די תהילים? דא א צעטל אויף די וואנט, נו נו. פארשטייט זיך, גיב מיר א שאקל, גיי נוץ אויס די צייט, גיי א טאג וואס דו ביסט א צדיק גוזר, נוץ עס אויס. די באקאנטע מעשה וואס די חידושי הרי"ם, באקאנט, אבער זיך כדאי שטענדיג איבערצושווענקען, וואס ברענגט די חידושי הרי"ם אויף דעם וואסערע מעשה? אז געווען די בעל שם הקדוש, ער וויל מסביר זיין דעם פורים, דעם חייב איניש לבסומי בפוריא, מיט אבער בעל שם הקדוש איז געווען אמאל ס'איז געווען עצירת גשמים, און מען האט עס איז געווען געפערליך, נישט געווען גאנץ קיין רעגן, און דער בעל שם הקדוש האט אריבערגעשיקט צוויי תלמידים צו עפעס א שטאט, אז זיי זאלן דארטן גיין און כאפן יענעם און יענעם שיכור, זאלן אויסווארטן ווען ער איז ניכטער, און ווען ער איז ניכטער זאל מען בעטן ביי אים אויף רעגן. זיי זענען אנגעקומען דארט אין שטאט, זיי האבן געטראפן יענעם, מען האט געווארט ער זאל ווערן ניכטער, ער איז געווארן ניכטער, מען זאגט איך דארף רעגן, זאגט ער איך דארף קאניאק נישט רעגן, איך ווייס נישט וואס איר ווילט, ער האט נישט געוואוסט עפעס אנדערש פון א פלעשל קאניאק. האט ער האט מען געזאגט דער בעל שם הקדוש האט געשיקט, שוין, האט ער געבעטן, זאג אפאר ביטלעך אויף רעגן, ער האט געדאווענט אויף רעגן, עס האט זיך גלייך אראפגעלאזט א גאס, גלייך גערעגנט, זענען צוריק געקומען די תלמידים צום בעל שם הקדוש, דער בעל שם הקדוש האט געזאגט אזוי. אז דער שיכור, ער איז געווען אמאל אויפן וועג, ער האט געזאמלט אסאך געלט אויף א עבירה, די אייבישטער זאל אפהיטן, אויף א עבירה, די געלט, און מיט דעם גאנצן בילדל געלט וואס ער האט געזאמלט איז ער געווען אויפן וועג צו די עבירה, און אויפן וועג צו די עבירה האט ער געהערט פון עפעס א בארג יללות וצעקות שבר, האט ער געפרעגט וואס איז דארטן, מען האט אים געזאגט אז דער פרץ האט דארטן אריינגעווארפן א פרוי מיט קינדער, פארוואס ווייל זיי האבן נישט געבאצאלט די דמי חכירות, זיי האבן נישט געצאלט, האט ער אריינגעווארפן אין בארג, כידוע דעמאלטס די מעשה אז דאס איז געווען עד מוות איז דאס געווען, מען האט דארטן געווארפן עד מוות. האט געפרעגט דער שיכור, האט ער געפרעגט דארטן וויפיל דארף קאסטן דער פדיון שבויים, האט מען אים געזאגט כך וכך, זה פונקט וויפיל געלט ער האט געהאט אין בינטל, פונקט וויפיל, נאר ביי אים האט געברענט, פו, די אייבישטער זאל אפהיטן די עבירה, אבער יתגבר על יצרו, ער האט גענומען די געלט און געמאכט א פדיון שבויים און האט נישט עובר געווען די עבירה. האט געזאגט די בעל שם הקדוש אז דעמאלטס איז געווארן א גרויסע רעש אין הימל, געלט וואס איז געווען מיועד לעבירה, און ער האט עס און ער האט עס איבערגעדרייט אזוי, און האט עס אזוי איבערגעדרייט אויף א פדיון שבויים, און דעמאלטס איז נגזר געווארן אין הימל ככל היוצא מפיו יעשה, וואס ער זאגט מוז ווערן. מוז ווערן, אבער איז דאך יענער שמויגער, ער איז דאך דאך געווען א בעל עבירה'ניק, ער וואס ער זאגט וועט ווערן, דערפאר האט מען גוזר געווען אין הימל ער זאל ווערן שיכור כדי ער זאל נישט קענען אזויפיל בעטן, האט דער בעל שם הקדוש געזאגט מען זאל אים כאפן ווען ער איז ניכטער, זאגט דער חידושי הרי"ם דאס איז פורים, פורים האט יעדע איד דעם כח פון דעם שיכור, נאר כדאכפן נדרש שלא כהוגן לכן קיבלו חז"ל בכוס, האט א מענטש אבער שכל, ער שכל, מיט שכל ער ווייסט ער ווייסט ווי אויסצונוצן די צייט, ווי אויסצונוצן. געדענק א מעשה וואס האב געזען פאר קרוב צו פערציג יאר צוריק, איך ווייס נישט קיין פשט, דערצייל איך א מעשה וואס מיינע אויגן האבן געזען, ס'איז געווען אין בני ברק, דעמאלטס בימים ההם, פינף און דרייסיג פערציג יאר צוריק, דעמאלטס איז געווען, איינער האט געוואלט ביינאכט לערנען איז ארויף געגאנגען, ס'איז געווען א בעלזער בית מדרש רחוב בעלז, דארטן איז געווען קאווע, אזוי איז געווען אין בני ברק, ס'איז א באקאנטע בית מדרש געווען, געווען דארטן ארויף געגאנגען ליל פורים, ליל פורים איז דארטן געווען די בית מדרש געווען פיל, דער האט געלערנט, דער האט געזאגט תהילים, דער האט געדאווענט, די בית מדרש געווען פיל, דער האט געלערנט, אין די זייט אין די ווינקל איז דארטן געווען א קבוצה אזוי וויאזוי רופט מען עס, וואס זיי האבן געדארפט לערנען, קאלאבאטשעט אויף וואס די וועלט שטייט, און ס'איז געווען דארטן עפעס א ראש חבורה וואס האט עס אזוי ממתיק שיח געווען, ווען עס איז א שיח סוד מילא האט געקנאקט אין קאפ. געווען איינס אזייגער ביינאכט, געהערט ווי דער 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 ראש קבוצה דארטן, ער זאגט די גאנצע קבוצה, חברה עס איז פורים ביינאכט אפשר כאפט מען תהילים'ס, אפשר לאמיר גיין זאגן אביסל תהילים, עס האט אים געכאפט איך ווייס נישט וואס די גאנצע קבוצה האט געמאכט ווייס איך נישט, אבער דעם דעם בחור'ל דעם ראש קבוצה האב איך געזען דארטן געווען געווען דארטן א שאפע און דעמאלטס איז געווען אביסל אנדערש געווען געווען אזא שאפע וואס ווען מען האט געדארפט דארטן אריבער גיין דארטן געווען די שאפע. דער בחור דארטן געשטאנען ביז נאכן נץ, געשטאנען דארטן און דארטן זיך אויך געזאגט תהילים און געזאגט צו שעה'ן לאנג דארטן געשטאנען, רבותי איך ווייס נישט כמעט נסתרות דרכי השם אבער דערצייל איך א מעשה וואס איך האב געזען, ס'איז אריבער געגאנגען אפאר טעג צו א וואך איך געדענק נישט זיין טאטע האט דארטן געדאווענט דארטן אין בעלזער בית מדרש זיין טאטע פארטאגס דארט מיטן ערשטן מנין און ער קומט ארויף מיט א גרויסן טאץ א לחיים נפתלי פירער זכרונו לברכה צו גיין וואס איז וואס איז וואס איז לחיים וואס וואס ער איז א חתן געווארן דער יענער געווען יענער בחור ער איז געווען פון א שטוב וואס די גאנצע אלע ברידערס וואלטן געווען גרויסע גרויסע ראשי ישיבות, גרויסע קעפ, ער האט דעמאלטס א שידוך געטון גלייך אפאר טעג שפעטער איז דאס געווען, און עס איז געווען עפעס א שידוך וואס איך פארשטיי נישט עד היום הזה, ער האט געמאכט א שידוך אסאך חשוב'ער פון די אלע ברידערס זיינע, זיינע ברידערס רבנים מיט ראשי ישיבות, גאר א חשוב'ע אויסגערופענע, ער האט געמאכט אסאך א חשוב'ערע שידוך פון זיי אלעמען, די עיקר. איר וועט היינט זען דעם אינגערמאן, ער וועט נישט קענען גלייבן אט די מעשה בכלל. וואס איז געווארן די מהפכות וואס דער נהפך געווארן מן הקצה אל הקצה, נאך דעם שידוך, מן הקצה אל הקצה, וואס שטופט מיט אזעלכע קינדער, עס איז היינט פון די גרויסע, פון די שיינע גרויסע גאונים בישראל, ס'איז נישט צו גלייבן אויף די מעשה, מהפכות וואס ס'ווערט מהפירם, מהפכות. נע איך מיין צו זאגן אז מ'קען אלץ פועל'ן אפילו צו ווערן א וואוילע אינגערמאן אויכעט, אפילו זיך צו נעמען לערנען אויכעט. ווי זאגט דער מראה יחזקאל? ער זאגט אחשורוש זאגט צו אסתר מה שאלתך ונתן לך ומה בקשתך עוד ותיעש, זאגט ער פארשטיי נישט האסט נאכנישט געזאגט שאלתך וואס פרעגסטו אויף עוד? ער פרעגט מה שאלתך און פרעגט גלייך מה בקשתך עוד, וואס איז דו האלטסט נאכנישט ביי עוד האסט נאכנישט געזאגט שאלתך. זאגט ער אז מען גייט זאגן מען גייט זאגן ביי ענני והיה טרם יקראו ואני אענה, וואס שטייט שפעטער? עוד הם מדברים ואני אשמע, וואס איז טייטש טרם יקראו? זאגט ער אזוי, טרם יקראו, א מענטש בעט אויף טרם, ער בעט אויף עסן, ער דארף עסן, ואני אענה, די אייבערשטער זאגט איך ענטפער אים גלייך, איך האב אים באשאפן איך דארף אים געבן עסן, טרם יקראו, ער בעט אויף טרם, ער דארף עסן, ואני אענה, איך ענטפער אים גלייך. עוד הם מדברים, די אינגערמאן האט צו עסן, נאר ער וויל נאך א צוויי מיליאן דאלער אין די זייט, ער וועט שלאפן רואיגער זאגט ער, עוד הם מדברים, ער וויל נאך צוויי. אויף דעם שטייט ואני אשמע, שטייט נישט ואני אענה. אני אשמע, איך הער, מיט בודק זיין ביז ווער? טא פורים איז אזא גרויסער זמן, און מה בקשתך עוד וסיירות, אדער עוד אויכעט, פורים איז התגברות רחמים ורצון, עוד, אלעס, אלעס, כל ה, נו! ובנפשי שפכי כמים ליבי. א פיינע ניגון, אבער אבער דאס גמ' גייט נישט אזוי נאר אזוי. נו! אוי נויך ובנפשי שפכי כמים ליבי. אוי נויך שמשמיל זאגט עס מתקן אין שלח מנות שונא מתנות יחיה. שונא מתנות יחיה. דער דער טאג איז למעלה מדרך הטבע. איז מילא שונא שונא מתנות משלוח מנות זאלסט וויסן דא איז נישטא קיין יחיה. דא איז יחיה מיט מתנות. דאס איז א אנדערע טאג אינגאנצן. ער זאגט אזוי אז המן האט זיך געוואלט להשמיד להרוג לאבד מען מאכט א ונהפוך הוא אז ס'איז נישטא היינט גייט יחיה אויפן געסטל פארן אים. און ממילא איז אוודאי ווען אלע דאקטוירים מיט אלע מעשות אלץ קענסטו מבטל זיין אוי ווען אבאבשי. אויב ליל שישי פארן אויפרופן פאר שבת זכור איז אזוי וואס וועט שוין זיין פורים דא? מען זעט נישט קיין נפשי און מען הערט נישט קיין שפכי און איך וויל נישט זאגן אויפן ליבעך. נו ווען אבאבשי. עולם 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 עולם. ונפשי שפכי כמים ליבי נויכה בני ס'איז דער טאג, דער טאג איז אביסעלע א שפכי, זיך אויסגיסן צום צום אייבערשטן אין אזא לעכטיגן הייסן טאג, קומט א צווייטער און קלינגט, איך דארף חיזוק פאר תהלים, וואס איז? איך פיל גארנישט, איך פיל גארנישט, ער מיינט אז איך פיל יא, איך וויל נישט, איך וויל נישט, כ'האב אים געזאגט אז איינער איז ארויפגעגאנגען אין א elevator, א מעלית, ער דארף אנקומען אין נומער הונדערט, ער איז אנגעקומען אין נומער הונדערט, זאגט רבי ביסט אנגעקומען גיי ארויס, זאגט ער אבער איך פיל נישט, איך פיל נישט, היינט איז ער מוהל המלך, יעצט מה בקשתך עוד וסייעות, ער וויל פילן, גיי כאפ, הייב אן צו טון צו די זאך, רבותי איר ווייסט אין הלכה, לאמיר זען הלכה'דיגע זאכן, אין טור שטייט אין ת', אבער איך שטעל נישט דעם ניגון, איך וויל נאר מסביר זיין דעם ניגון, אין טור שטייט אין תרצ"ג א הלכה וואס מען פסק'נט נישט אזוי, אבער עס איז א טור, מען דארף עס לערנען. כסא, דער טור אליין זאגט גלייך אז מען פסק'נט נישט אזוי. כתב רב עמרם ז"ל, מנהג בשתי ישיבות, וואס? מאכן פורים? ליפול על פניהם, זאגן תחנון. פארוואס? זאגט דער טור, כיוון שהיא יום נס ונגע ליבו, צריכים אנו לבקש רחמים שיגאלנו באחרונה כבראשונה. כיוון שיום נס ונגע ליבו, צריכים אנו לבקש רחמים שיגאלנו באחרונה כבראשונה. רבותי קלאר, מען זאגט נישט קיין תחנון, אבער דו זאלסט עס פארשטיין, ווען דו דאווענסט שטעל זיך אוועק דאווענען, עס איז א יום נס וואס שטייט נישט אויף קיין שום טאג אין יאר. קיין שום טאג אין יאר שטייט עס נישט. דו האסט זיך, ווייל ס'איז א יום נס, דו קענסט דא עס פועל'ן. זאלסט עס וויסן ביי תהילים'ל וואס דו קענסט פועל'ן. דו געדענקסט די משנה ברורה ברענגט דארטן דעם רדבז? געדענקסט נישט? ער ברענגט דארטן די רדבז, משנה ברורה ברענגט עס אראפ, אז דער רדבז זאגט אז איינער וואס איז געווען אין א תפיסה, אין הלכות תפילה זאגט ער עס, איינער איז געווען אין א תפיסה, נישט היה תפוס, און מען און דער שר גיבט אים דארטן רשות קענסט ארויסגיין איין טאג א יאר, זאגט דער רדבז אז ער זאל נישט ווארטן אויף א גרויסן טאג צו ארויסגיין, נאר זאל גלייך ארויסגיין, ברענגט די משנה ברורה דעם רדבז אזוי, ער זאל נישט ווארטן אל ימתין אויף ווען? אויף יום כיפור או פורים, נאר זאל יעצט ארויסגיין. איר הערט א לשון? יום כיפור או פורים, איך וואלט געזאגט יום כיפור או ראש השנה, נישט אזוי גייט די שפראך. יום כיפור או פורים, דאס איז דאס, אין הלכה האט עס די צוויי זאכן, יום כיפור או פורים. פארשטייסט? פורים כיפורים. זינג א ניגון וואס די עולם קען, ווייל אז נישט. יוי מצאתי חן בעיניך המלך יוי מצאתי חן בעיניך.